Еуропаның сақа саясаткерлері Нұрсұлтан Назарбаевты саяси науқандағы айқын жеңісімен құттықтайды. Еуропарламент депутаты Данута Хюбнер Қазақстан халқы өте дұрыс таңдау жасады деп отыр. Қазақстандағы тың өзгерістерді сырттан бақылап отырған сарапшының айтуынша, қазақ еліндегі тұрақтылық пен мамыражай өмір басынан бағыт айған біраз мемлекеттер үшін үлгі. Депутат білікті көшбасшының салиқалы саясатының арқасында Қазақстанның халықаралық аренадағы абыройы арта береді деген сенімде. Біз үшін Еуропалық одақ, Еуропарламент үшін Қазақстанның қарыштап дамығаны маңызды. Табиғи ресурстарға бай қазақ елінің бүгінгі даму қарқыны таңдай қақтырады. Халықтың өмір сүру деңгейінің сапасы да жоғары. Ел үкіметі жағдайды онан сайын жақсартуға барын салып жатыр. Лайықты көшбасшыларыңыздың ашық көпвекторлы саясатының нәтижесінде барлық елдермен тығыз қарым-қатынас орнатқансыздар. Қаншама қазақ жастары бүгінде Еуропада өзге елдерде білім алып, жұмыс істеп, тәжірибе жинақтап жүр. Елдің болашағы саналатын жастарға жасап жатқан мұндай қамқорлықты жоғары бағалаймыз.